Go back! Go back! Go back! We want! We want! Go back! Go back! Go back! Go back! Go back! Go back! We want! We want! Go back! Go back! Go back! We want! We want! We want! Go back! Go back! Go back! Go back! The government, state government, it's indeed very sad. So you don't have any problem with the central forces, the army, the CRPF, or the BSF, but you don't want Manipur State Police to come to Tengnoupal district? Yeah, of course. Actually, we welcome the state central agencies, the central paramilitary force, who are neutrally been working. And actually, the purpose of this demonstration is let the state Meitei police force should not enter the Moreh and enter the Tengnoupal district. So these That is the purpose. Yes, these are the voices of the people. These are the voices of the volunteers. You can see this demonstration on in Tengnoupal district, and not only in Go back! Go back! Go back! Go back! Go back! We want! We want! We want! Go back! Go back! Go back! Go back! We want! We want! We want! We want! Go back! Go back! Chun ka hoi to le chun ta ve na ti mene he sana kan nei nei ve. Volunteer pasal ho chi vin lang. Nu te a nu se ho le a kisel ho chu a bon chi kan ka no ro vo. Tam ta va na lai je ke su ke ye. Ajo ting le. Tu le tua i ngaisat pen u gamtum ahi in. Isi hi gamtum i nei lou lai si va hi genthei hesoh jing ding i hi tauvin. Hijeh chun separate administration kiti hilai a i kijih pau hi, hichi hi ha Pathen henga ha thum a i thum lou va ahile, hichi hi i tutu jing diu ahi ti hi mipi jousen i het u chu ahi tan. Hijeh chun kei a ko Meitei chate hung lut dingin akigong uvin, adih in. Le hahsatna tamtah hi tu hi in. Ahinla, eiho dinga hi koima pang hi em le, i het diu khat chu, Pathen in eipanpi uva le chun alampi pi um nante ti hi i kinep nau hi in. Tuni lha in jong tohkhompi pastor ho, in chom chom a kon in phone in bol uvin. Thu le la bui jeh chun ipi nati nauvam ti ho in dong uvin. Kangpokpi Town Church a pastor pa ti ho nei satpi diuvin akoma kathum kit uvin ahi. Tuni lha hi kom una, o pu ding lamkai te ho jouse ahiuvin. Nu te ho jouse ahiuvin, nungah te ho jouse, mipa ho jouse, gollhang ho jouse. Ka lam Pakai nei kilhonpi uvin lang. Thusei lasa ho jong Pathen nangin akam alei alungthim mangchan lang. Pakai ka kihoupi ding ho, ka kidintepi ding ho hi. Pathen nangin nei dinpi uva le Pakai kanan.